Nos sentamos. Venga, nos sentamos. Tú en el centro. En el medio. Yo en el centro. Bueno, esa botellita podéis... Bueno, muy buenas tardes. Gracias por acompañarnos hoy en este recital, el primer recital asoleado del año. Saludos a los que nos ven desde Suecia, Alemania, Inglaterra, bueno, desde el Facebook. Nada, hoy como tengo los dos trajes, el de luces y el de... Sí, yo también. Tengo con Teresa Zarraluque. Voy a presentaros a los tres y luego desapareceré y ellos se quedan dos tandas, creo, de lecturas, ¿vale? De todas las lecturas que se hacen aquí, esta es la más sospechosa de todas, porque todos tienen relación con la librería, ¿no? Como veréis ahora, ya os conocéis, que sí que... Empieza por ti, entonces. Juan Pablo Roa, que es el culpable de que estemos aquí, nació en Bogotá, pero lleva en España ya desde el 2000. Y ha traducido, tú traduces, lo digo porque una cosa que tienen en común, que en todo caso luego podéis hablar un poco si os apetece, es que los tres han traducido, ¿no? Tú del italiano, bueno, sí, tú también, del inglés y del inglés, ¿no? Y eso me parece curioso porque la traducción, bueno, es una manera muy importante también para trabajar los poemas, ¿no? Bueno, de los poemarios, sus últimos poemarios, porque también allí tienes un par publicados en Colombia, ¿no? Pero los últimos son El Basilisco, que lo publicó en México en 2007, Existe algún lugar en donde nadie, el 2011, y Cuadernos Sur, en el sastre de Apollinaire, en el 2019, ¿no? De este último libro, tú has dicho que hay un cambio de registro importante, porque dice que aquí hay más celebración que planto. Aunque sea agridulce, dice. Y luego también has comentado que pretendes hacer que el lector vea que es también el poeta que está dentro, que él también es el poeta de aquel poema, ¿no? ¿Sí? Si luego quieres explicarnos de acuerdo. Eso, estaría bien. Teresa Shaw nació en Montevideo, en Uruguay. También llegó aquí a Barcelona hace mucho tiempo, en el 76, y se licenció en Filología Hispánica. Y es autora de los poemarios Vocación de la Luz, Destiempo, El lugar que contemplas, en 2009, y el último, Cabañas en el desierto, muy reciente, ¿no? Ella ha traducido a Frida Hughes, bueno, y luego yo sé que has traducido el francés también, aunque no se ha publicado, un libro de filosofía. Ah, sí. Me había olvidado. Y el comentario que te voy a hacer en realidad es de Misael, que escribiste un artículo sobre la obra de Teresa, y dijo: es difícil y en cierto modo inútil querer exponer su poesía. Cada uno de sus poemas constituye un mundo en sí mismo, que habla y es aquello de lo que habla. ¿Cómo trasladar la belleza de unos versos que nos atraviesan antes de que podamos entenderlos? Bueno, estaba muy bien ese comentario. Y además también enlaza con lo que luego diré de Misael. Misael Ruiz nació en Bruselas y es autor de los libros de poesía El hueco de las cosas, que publicó en TEA, y Todo es real, de pretextos, en 2017. Él ha traducido del inglés, decía, a Thomas, a Clive Wilmer, y a Herbert, que es un libro fantástico que tradujiste con Santiago Sanz. Y dirige la revista de poesía Mecanismos, ¿sí? Yo he leído que tú comentabas una vez que lo que mantiene, que en realidad citabas a Gadamer, ¿no? Que lo que mantiene en pie al poema es la tensión entre las palabras y su sentido. Que eso también enlaza con lo que comentabas de los poemas de Teresa, que también tiene ese juego, bueno, todos los poetas, ¿no? entre lo que significan las palabras y cómo nos lleva la poesía más allá de su significado, ¿no? Y ya está, yo me retiro y ellos van a empezar a leer. Si luego quieren comentar algo. Gracias, Esther. Gracias, Esther. ¿Lo hacemos así o así? Venga. Bueno, os voy a leer en esta primera tanda
primer libro que publiqué aquí en España, que se llama ¿Existe algún lugar en donde nadie? Todos los poemas que voy a leer hoy, ninguno tiene título, porque hace años que no se ponen títulos. Hice el experimento de quitar títulos con este libro, y a partir de ahí llevo como 15 años, 10 años, 15 años sin titular. Prefiero pensar los libros como si fueran parte de un poema más grande que no existe, pero entonces leeré el primer verso de cada uno para dar la pausa. Se me perdió el poema, vamos con este. Antes del comienzo de la noche. Antes del comienzo de la noche, tú y yo preparábamos el canto. Luego fuiste noche y mi cuerpo letra para el canto. Durante años recogimos palabras para el canto. Durante años recogimos palabras para el canto, le dimos nombre propio a nuestras voces y a las tardes en que en el abrazo fuimos una sola sombra. Durante lustros compusimos y arreglamos, recogimos extraños minerales para el viento y cuando todo estaba listo para el canto, yo tuve que cantar a solas la canción que no termina. Pero existes tú, viajero del río. Pero existes tú, viajero del río, y existe el río, tarde por siempre memorable, en que aprendí a correr sobre las piedras de los ríos. Piedras del río que fueron mi lecho, en que la lentitud enciende el animal de la memoria. Buscas en la luz un canto. Buscas en la luz un canto, una escala de penumbra. Buscas una música en el aire, un murmullo. Es el latir de la ausencia, la voz sin sílabas de otra voz. Los que son, los que han sido, los que hoy amo son puertas abiertas, gente que se va, rostros que no vuelven a la escena. Y aquí vamos con el más breve de todos. Poema, remo que tantea la sombra. Es solo un verso. Todo hijo pródigo es el hijo pródigo. Todo hijo es el hijo pródigo, en vida, en marea estéril y después, más allá del lienzo fresco, la mano que pinta y es estar. Todo hijo es un hijo pródigo, y la madre, que ya no es como agua, hoy así lo nombra. Abrazo, ausencia, niño que aún sigue siendo en otros brazos. Seguimos tan solos allí, madre. Seguimos tan solos allí, madre, con el fruto amargo de la sombra en los labios y la nieve de su cuerpo en el estanque. La naturalidad con que la muerte nos visita vuelve y sube al balcón después de tantos años. Tú y yo, entregados al dócil menester del agua y el árbol de la muerte a pocos metros de casa. Más frágiles que el viento, las palabras, esa orgullosa voz del viento. Pero el perdón es alimento de los parias, concluye el hijo pródigo, aunque tú seguiste allí en esa orilla familiar que llamas casa, patria que ahora desconozco. Un muchacho puede caer de pronto y pocos metros de caída pueden bastar para dar altura a su muerte.
La levedad de su cuerpo desgonzado sobre el agua sigue siendo lumbre aún en el invierno, cuando la mano vuelve a su sombra entre adjetivos. Pero también estaba su risa, el luminoso torrente de su abrazo, su manera de ordenar el mundo oscuro. Llamaba perro callejero al lobo en su ausencia y erizaba el pelo al cruzar el paso del lobo verdadero. Con qué levedad el viento, con qué argucia los recuerdos montan en el viento, con qué dulzura las palabras viajan por entre el viento. Hoja de aire sobre hoja de aire, la palabra hace casa, hace madre del soplo, hogar de la palabra madre que llevamos en la boca. No llamo a los muertos por su nombre. No llamo a los muertos por su nombre, pero uno a uno los voy poniendo en el árbol del difunto. Hacia adentro crece. El sol dora sus raíces y sus frutos son un limbo fértil de añejas palabras. Bajad del árbol, que la cena está servida, dice mi madre entre suspiros, limpiando, reparando y encalando muros de un espacio que ya es de nadie. Yo prefiero descender por ramas de papel y de vez en cuando subir hasta la raíz. Traigo viejas y trabajadas palabras en la noche para morder el duro fruto, el duro pan del llanto. Oscura búsqueda del poema. Oscura búsqueda del poema. Jardín sin nube, donde todo nos convida y nos contiende como el fruto al hueso. Una lengua olvidada ofrece allí y rechaza a la vez alucinada con la palabra total que se dice, cuando nunca termina de decirse. Signos lejanos y olvidados, en la claridad de un paseo en primavera, ciudad sin calles, venden al hombre la figura que contempla. Una imagen fugaz que hasta mi página te trae. Un monte bajo de moras tempranas y en lo alto de tu orgullo, el blanco, el ocre pomarroso. He ahí tu sempiterna sonrisa, nuestro nacimiento al árbol de la vida. Y cierro esta primera ronda con este poema que tiene varias partes. Estación del viento del origen. Estación del viento del origen, ceguera sin desahucio, aunque sediento lugar en donde crece la noche honda, viento que cruza estaciones baldías de la voz. 2. Todo camino engendra 3 personas, el que de pronto parte, el que de pronto queda, y también el que va y viene por el recuerdo. 3. No existe recuerdo entrevisto del origen, porque el origen es y no recuerda, porque el recuerdo es cifra, inventario de lo quebrado, espejismo que salta de la noche a la noche honda, al agua que no puede beber el sediento. 4. Porque el hombre es matriz en compañía, viento cansado que se nutre de lo ajeno, y en propiedad lo toma, aljibe desapacible que espera al agua para prestarle forma. 5. Rostros clavados en la roca del origen, antes incluso de la cifra, antes aún de lo que llamamos memoria. Impune, gravita en la luz y no hace sombra. 6. Intermitente aparece el origen y no se mueve. Nos recorre aunque nunca está. Nunca se mueve, pero es. Y es la memoria quien lo oculta. Un día aparece la palabra sin más y olvidamos leer lo que se pronuncia con la boca. 7. La carne nada puede sino devolvernos al origen, a lo que somos sin saberlo. 8. Pero el mar es origen para el hombre que desciende y borra todo la primera vez porque las olas amenazan siempre la congoja. Su linaje es ir y venir del agua y nada recuerda porque todo es arena o lo será. ¿Puede la memoria ser foro del origen?
El mar lo borra todo la primera vez ante los ojos, aunque las olas amenacen siempre la congoja. 9. Ilegible edad la de la canción, lugar apartado de todas las ciudades, alimento que nace en la tiniebla. 10. El origen conserva un halo de color, historias que aprendes de ti en la ausencia, historias que aprendes por voces heredadas que preceden tu voz y tu materia. 11. Luz, memoria encendida por la ausencia, sueño del sueño que precede a los demás. Una familia de sombras ondula en la tiniebla. El mundo sucedía antes de tu llegada y nadie lo sabía, pero una mirada conocida ve en tu mano la mano de repetidos deudos, en tu voz ve la voz de toda fauna familiar, y de ti no queda más que una blanca anatomía poblada de desahucios, el papel que contiene el signo que te cela. Hola, bueno, yo voy a leer en esta primera tanda también poemas del libro Cabañas en el Desierto, pero como he leído mucho últimamente de este libro, voy a leer poemas que no he leído nunca, para no aburrir a todos los que... y no aburrirme yo mismo. La primera parte, El Pozo, habla de nuestra historia, de todo lo que arrastramos, nos sigue condicionando de alguna manera el presente. Este primer poema quizás lo he leído alguna vez, pero no mucho. Hablamos con las peñas como quien canta, asomado al pozo. Otros llegan por el mismo camino, traen la oscuridad de la noche a sus espaldas y cerramos las puertas. Tras las alambradas de espino, nuestros ejércitos les salen al paso. Aunque ninguno querrá pagar su precio, si fuera necesario, seremos compasivos. No faltará una cruz, si sabrán sus nombres, la casa de sus padres, sus familias. Con profundo amor cavamos en los siglos, piedras sobre piedra los escombros marcan el límite. En una misma fosa, los cuerpos, la vida violada, ellos son la huella. Como quien canta su libertad, hablamos con las peñas y cavamos asomados al pozo. Donde perdimos las palabras, echamos raíces. Este poema, que enseguida daréis las alusiones, parece que hablan de Cristo y la última cena, pero no es solo esto. Los versos que hablan de la copa en realidad se refieren a... Vaya mi memoria. Bueno, a Sócrates, perdón. En la noche franqueamos la barrera, alzamos la cruz, ejecutamos al enemigo. ¿Quién da la orden y cuenta aún las monedas? Las manos cogieron la copa, los labios bebieron. Fue ese el gesto que equilibró la balanza y permite girar sin culpa al universo. Dentro del mismo apartado, tampoco tienen título mis poemas. Las uñas sucias, la mano en la piedra y la que sujeta otra mano, descalzos, encorvados, casi ciegos, nacidos de lo mismo, el mar como límite y el erial. Desde los tiempos de la duna, un azul enmarcado y un pájaro al alcance de nuestro deseo. En la semilla de todo lo que es, presérvanos del mal, la voluntad ascendente. Y el último de este apartado, que es el último también poema del apartado. Ramitas de fresno y madreselva sobre las puertas para purificar la casa. Traza el círculo de la virtud con un palito quebradizo y cobíjate a su sombra. Para olvidar la sed y el hambre, sueña con el fruto entre el temible susurrar de las hojas.
pues alguien anda entre las ramas, bebe en las fuentes y trepa desde la raíz hasta la copa frondosa. Feroz es el que cabalga con su anhelo sobre los días equivalentes del mundo. ¿Cómo apartarnos de esta miseria, de la fuerza vacía que nos condena? Descendamos al abismo, a la carne y al polvo, liberemos al Dios. La segunda parte, que se titula El fresno, es, digamos, el presente de nuestra vida. Y por eso hay como la idea es que el pasado nos afecta. Hay versos que se repiten del apartado anterior en estos poemas para señalar esa idea. ¿Recuerdas rescatar el testimonio de la que murió con el vestido de otra? Abolir el tiempo, la locuacidad de las palabras. ¿No estaban ya aquí las encinas? ¿No eran las garzas, garzas, la laguna, laguna, antes que lenguaje y frontera? Las palabras te esconden, disimulan. El pasado fijado para siempre te desconoce. Donde perdimos las palabras, echamos raíces. Este poema tiene un epígrafe de Simone Weil que dice: todo lo que es menos que el universo queda sometido al sufrimiento. Simone Weil. Un clavo certero atraviesa el espacio insondable, alcanza el centro. Ninguna herida podía verse, limpias las fibras de la carne, el desamparo, una llama que ardía en un espíritu sensible. Inocente congregó todo el dolor y, olvidando lo que le pertenecía, se deshizo como un témpano en el océano de una distancia inconfesable. Conoció su culpa sin medida, su condena, sumergirse una vez más en la melancolía, donde no pudo reconocer la vida, cuando con su tímida luz se le entregara hermosa. Primeros fríos del invierno. Hace tiempo dejaron de contar los días del amor, pero los martes desayunan juntos entre jóvenes rostros desconocidos, voces, risas salidas del sueño, la vida que busca florecer. Frente a frente, ajenos a ese farfullar, los dos ancianos con su antiguo amor furtivo. Debe protegerse de sus hijos. Las palabras suenan como letanía bajo los escombros. Ella lo mira. Solo la piel recuerda. Hace tiempo que no estalla el corazón. Acabado el café, con torpeza, acércate, sobre todo, qué hermoso. ¿Por qué repetir las palabras, los gestos? Sí, hubo una avispa bajo el sol. Ahora cada uno regresa a su silencio, a lo ajeno de sus vidas. Pero tal vez mañana, cuando en la inmensa noche, sea esta la única certeza. Bueno, de la tercera parte, que se llama El agua, tenía un poco en mente, bueno, el agua es, digamos, continuando con la idea esta de la historia que arrastramos, entonces, como buscar dentro de uno mismo, ¿no? Pero no solo dentro de uno mismo, ¿no? También algo que nos libere de todo esto, ¿no? Tenía en mente unos versos de San Juan de la Cruz, que los podría haber puesto como epígrafe, pero puse otra cosa porque no quería que se identificara con algo místico, que eran aquellos versos que no sé si los diré bien, que yo sé la fuente que corre y mana aunque es de noche. Puse unos versos en cambio de Fernando Pessoa, que también habla del agua y de su frescura, de lo que significa también lo mismo, ¿no? De que dicen: fonte calma, doute alma, dame a tua, fresa e nua.
De aquí voy a leer un poema que se titula, esto sí tiene título, un poema que se titula Pobreza 2. La pobreza es desnudez, apariencia que rebosa en la hierba cuando no es más que hierba, en el pájaro que oculto en el torbellino del nido sostiene este requiebro, un murmullo, un aletear, en la mosca que zumba y se pega al cristal, en el tedio del buey y el frío de la culebra, en el escurridizo pez, en la lluvia y en la escarcha, en el sol que brilla y la tierra que gira, en la sopa que humea cuando llega el invierno, en el sin por qué de cada mañana, con la mano que estrecho y el rostro que me confronta, en la luz y en la sombra, en el árbol o en la ola, en la piedra, en la flor, cuerpos del instante, restos de una ausencia, márgenes donde asir lo que amo. Enigma. El relámpago, la gravedad, el aire de esta noche, raíz que nos habita, que habitamos, darle un nombre, piedra y agua. Y por último, de un poema, bueno, que abarca distintos poemas, puedo decir, que se llama Agua Ligera. Voy a leer un par. El que es el número 3. No hace falta que encienda la luz en la cabaña. Allí la mesa, las sillas, la cama. Años de impaciencia se cuelan con el polvo y se depositan entre los libros, en los estantes. No hace falta que cierre los ojos para saber que no poseo ninguna de esas cosas. Escribir es el deseo de abandonarlas. 4. Destruir la voluntad, no poseer nada, derramar el agua sobre el filo de la espada. Bueno, yo voy a leer unos poemas ahora del primer libro, El hueco de las cosas, y luego de Todo el rey. Luego al final, en la segunda tanda, un inédito del libro que tengo inédito. El hueco de las cosas se publicó en 2010. Y bueno, el primer poema se titula Cuerpo ciego y es sobre el cuerpo, o sobre los cuerpos. Es Cuerpo ciego 1, hay 3 poemas con el mismo título. Primero dice: es curioso a veces, un cuerpo se desprende de su nombre, viene a mí con la naturalidad de una mano conocida. Sucede entonces que mi cuerpo también se aleja, va a su encuentro desnudo, sorprende sus brazos abiertos. Nos olemos la espalda, las axilas, se instala en mi nariz. Y todo, la raíz de la espalda, el ojo, el pelo, el miembro, las temblorosas nalgas, se desprende como escamas de nosotros y caemos, ciegos, en el cuerpo. Somos algo que no es nuestro, nada lo detiene. El segundo poema de los 3 que voy a leer del libro podría servir de antiestrofa porque es sobre un muerto real. El muerto estaba ahí. Al principio no se movía. Luego comenzó a madurar. Era extraño verle, sabiendo que su cuerpo era nada, alzarse frente a mí. Yo soy la medida de tus días, parecía decirme, porque solo un muerto a destiempo puede darte tu medida. Ha crecido con los años. Su rostro se ha vuelto, sin envejecer, más comprensivo y triste, pero de una tristeza indiferente que nos mira y sabe lo que no sabemos de nosotros. Ha perdido en su falta de tiempo lo que le faltaba. Ahora sus fronteras son de aire. No se deja juzgar, no nos juzga. Por el peso de su sombra sé que decrezco. Y el tercer poema que leeré es el último del libro, es mucho más breve, es una especie de epistemología concentrada o algo así. Bueno, intentaré leer despacio porque si no estos poemas tan breves uno no alcanza ni siquiera a entrar en ellos. Y todo es nada, salvo el encuentro fortuito del objeto, la palabra y el cuerpo. De ese roce nace todo, como la lengua de una llama ardiendo ante nosotros.
¿quién puede apresarla? De Todo es real, el segundo libro, que es del 2017, leeré unos cuantos poemas. El primero de ellos se titula Opulencia y consta de 4 estrofas, y en la primera incorpora, bueno, parafraseada, una cita, unas palabras de Epicuro. Se titula Opulencia. La opulencia en todas sus formas, la humilde, del jardín, un pedazo de queso, unos pocos amigos y un árbol que dé sombra. La de los dones del cuerpo y el mundo, la carne rebosante, las flores que se abren, los manjares que son festín de la muerte. La de la mente chispeando entre 2 ideas, una sílaba que remite como un rayo subterráneo a todas las palabras de un hombre. La del silencio y el vacío, la del aire que apenas se mueve, la del olvido, la de la vida sin huella, la de lo nunca dicho. Leeré aquí un poema que se titula Palabras robadas, y es un poema que está compuesto, no daré la clave, tampoco es un poema clé, pero está compuesto de palabras robadas y de imágenes robadas, o sea, son citas. No es una cosa que hiciera de un modo muy voluntario, pero surgió así. Entonces, hay tanto imágenes como palabras de otros, todas lo son, y igual en la medida en que compartamos nuestros referentes, pues igual algunas reconoceréis, ¿no? Por eso se titula Palabras robadas. Y comienza con una pequeña cita de Francisco de Aldana, es uno de mis poetas favoritos, y que dice: sin que la muerte al ojo estorbo sea, que también se incorpora al poema. Tiene vislumbres, imágenes o palabras que le vienen a los labios y a los párpados. La concentración en el objeto del discreto pintor de la corte, los dedos atentos al cuerpo, la tela y las paredes del viejo maestro de Niñas y Gatos, o el color del último aliento en el cielo estigio de Caronte. No es la noche del pensamiento y de la alcoba, la luz de los ojos y de los cuerpos que aman, la autoridad de las cosas que, negadas, vuelven a él en su oculta belleza. Ha olvidado sus anhelos, la impaciencia de quien no se detiene a mirar y escuchar. Su oro son las piedras, el aroma que lo liga a todo y le hace perder su cuerpo, su anillo de carne, sin que la muerte al ojo estorbo sea. Y esa creciente conciencia del humo de nada le hace cautivo de las flores, de una línea de horizonte, de un brazo desnudo, de la palabra, que es su hogar, y así hasta que todo sea sin ojos, sin dientes, sin gusto, sin nada. Este es un poema, se titula a lo que hace referencia, que es la Plaza Vasari en Arezzo. Es una plaza que igual la conocéis, y bueno, en cierto modo refleja no sé si no una inspiración, sino como una iluminación intelectual, algo que entendí en ese momento, que igual es evidente, pero yo en ese momento lo percibí física y mentalmente. Plaza Vasari, Arezzo. La plaza, irregular como un diamante imaginario. El plano, doblemente inclinado, despliega sin esfuerzo el orden de la luz en la pupila. Crece espacio en el hueco que separa la loggia del palacio. Varios siglos de esta ofrenda flotando en la memoria del cazador de esencias. Se estremece, comprende en su raíz el delicado quicio de la extensión y el pensamiento, el filo en que la idea es el cuerpo. Este es un poema igual más literal, no sé, es un poema a una silla con la que he convivido toda la vida, entonces es un poema a esa silla, podría ser otra. La silla. Está la silla, esta silla. Están mis ojos mirando la silla a través de la palabra silla y un vago sentimiento de qué hacer con ella. Permanezco atento, más que de costumbre, me digo: piensa la silla sin aferrarte a ella.
También, no cualquiera, sino, repítelo, esta, ahora y aquí, frente a ti. En forma de tijera, madera oscura pulida por sucesión de nalgas, labrada a mano con motivos geométricos, cenefas de rombos y sobre el respaldo 2 cabezas casi iguales. Hubo unas manos tallándolas según la costumbre del lugar y la inspiración del momento, y hubo el tronco del árbol talado y antes su semilla. Cambió de manos, y luego el largo viaje a Europa, el aceite de oliva con el que a veces, nunca suficientes, otras manos la embadurnan. Alguien la colocó donde ahora yo me siento a escribir sobre ella y sobre ella, que es solo esta silla, como bien podría ser nada, no silla, y ahí radica todo, ni siquiera ausencia, vacío en el que yo me siento y floto en mi silla verdadera. Y el poema siguiente se llama La travesía, es lo que llaman una éfrasis, una descripción de una obra de arte, y esto es un cuadro de Lucas Cranach, que está en la Gemäldegalerie Gallery en Berlín, y que representa la fuente de la juventud, que es una leyenda según la cual si uno se introducía en esas aguas, rejuvenecía, ¿no? Y en el cuadro, de hecho, se ve apareciendo gente por un margen y salen por el otro, donde les esperan, como son casi todas mujeres en este cuadro, los que aparecen pues son galanes que les esperan allí para festejar. Es de Lucas Cranach. La travesía. Tuvieron siempre, como un amuleto, el presentimiento de que era posible. Vieron la piscina de agua verde, las hojas de morera descomponiéndose en el fondo, y supieron que era como en sus sueños. Bastaba entrar, si tenían el valor necesario, y atravesar su espacio, para salir renovados y gozar, como antes, del amor, sobre todo. Dudaron un instante, se desharían de la huella de todo lo vivido, para ser de nuevo su semilla. Entraron en el agua, sintieron el cosquilleo del tiempo volviendo sobre sí, la niebla del olvido sobre la piel. Imaginaron del otro lado los árboles en flor, los jugosos frutos, los dulces cuerpos de los primeros años, pero no se movieron, contemplaron el agua en silencio.